Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Իմաստութիւն Հօր Յիսուս, տուր ինձ իմաստութիւն, զբարիս խորհել եւ խօսել եւ գործել առաջի քո ամենայն ժամ։ Ի չար խորհրդոց, ի բանից եւ ի գործոց փրկեա զիս, եւ ողորմեա քո արարածոց եւ ինձ բազմամեղիս։ Ամէն։ Փառք Տէրոջը, անգամ մը եւս մեզի Տէրը օր մը շնորհեց, իր երեկոն ալ հետը միասին եկանք իր տաճարին մէջ Տէրոջը խօսքը լսելու, ես ալ ձեր հետը, թէեւ ես պիտի խօսիմ, բայց Տէրոջը խօսքերը մեր բոլորին է։ Փառք ըլլայ իրեն, որովհետեւ մարդ միայն հացով չ'ապրիր, հապա Տէրոջը բերնէն ելած ամէն մէկ խօսքով։ Անցեալ ամիս էր, ես նիւթ մը խօսեցայ աստեղէն, Աստուծոյ հետ հաշտուեցէք։ Ամէն Աստուածաշունչի քարոզախօսութիւն նիւթ կարեւոր է, բայց աս մէկ նիւթը, Աստուծոյ հետ հաշտուեցէք, չափէն աւելի կարեւոր է, որովհետեւ մահուան եւ կեանքի հարց կայ հոս։ Յաւիտենական մահուան կամ յաւիտենական Տէրոջ հետ ապրելու հարց կայ։ Եւ ես անձամբ չեմ կարծեր, որ այսօրուայ քարոզը պիտի կրնայ ամբողջացնել այս նիւթը։ Տակաւին բաց տեղեր շատ պիտի մնան։ Բայց ամէն պարագայի, ասիկա երկրորդ մասը պիտի ըլլայ առաջին նիւթին, Աստուծոյ հետ հաշտուեցէք, որ կ'ըլլար, պարզ մը յիշեցնելու համար, Աստուծոյ հետ հաշտուիլը կ'ըլլայ ապաշխարութեամբ։ Այն ինչ որ մեր ազգին մէջ ապաշխարութիւնը պակաս է։ Պարզ խօսակցութեան մէջ մենք մէջ մէջի նոյնիսկ չենք համարձակիր հարցնելու՝ դուն ապաշխարա՞ծ ես կամ ինչու չէ, ի՞նչ ապաշխարած ես։ Կարծես թէ երբ որ ապաշխարես, գլուխդ ծռած, լաթերու փաթթուած, կամաց կամաց պիտի քալես, մէկու մը հետ պիտի չի խօսիս, երեսդ մէկը պիտի չի տեսնէ, այլեւս երբեք պիտի չի խնդաս։ Այսինքն զրկանքի, ասպէս, չարչարանքի, տանջանքի կեանք մըն է կարծես։ Ապաշխարութիւնը այնպէս կը կարծեն։ Բայց այնպէս չէ։ Յիսուս մեզի կեանքի հրաւիրեց, ոչ թէ տրտմութեան, տխրութեան։ Աստուածաշունչը մեզի կը սորվեցնէ, որ տրտմեցէք միայն այն ատեն, երբ որ մեղք կը գործէք։ Երբ որ շիտակ ճամբուն վրան էք, ուրախ եղէք, տրտմելու բան չկայ։ Կ'ուզեմ մեր ժողովուրդին մեր եկեղեցւոյ արարողութիւնները քիչ մը անոր մասին խօսիլ։ Օտար բան մը չի սեպենք ապաշխարութիւնը։ Մեր եկեղեցւոյ հաւատամքին մէջ, ամէն կիրակի հաւատամքին մէջ կը յիշեցուի. «Ի մի մկրտութիւն, ապաշխարութիւն եւ ի քաւութիւն, ի թողութիւն մեղաց»։ Այսինքն, ականջնիս լսած է, մեր եկեղեցին անոր վրայ հաստատ կեցած կը սորվեցնէ։ Բայց տեսէք, եկեղեցին ամէն պարագաներու մէջ ջանք կը թափէ ժողովուրդին սորվեցնելու։ Այն յոյսով, որ օր մը այլեւս ժողովուրդը մէկ առ մէկ պիտի սկսին ըմբռնել ինչ որ կը խօսուի, ինչ որ կ'աղօթուի եկեղեցիէն ներս, կը տեսնէք, արարողութիւններու միջոցաւ։ Օրինակի համար, բոլորնիս շատ լաւ գիտենք, Մեծ Պահքի շրջանին աւարտին դռնբացէքի արարողութիւն մը ունինք մենք եկեղեցիէն ներս։ Երկխօսութիւն մը կ'ըլլայ քահանային եւ սարկաւագին միջեւ, բայց բան մը կը ներկայացնէ հոն։ Քահանան եկած է ժողովուրդին հետ միասին, իբրեւ երկինքի դուռը կը զարնէ։ Ներսէն պատասխան մը կու գայ, կ'ըսէ. «Ի՞նչ կ'ուզէք»։ Հոստեղ, կ'ըսէ, աս դուռէն միայն արդարները կրնան մտնալ։ Դուրսէն քահանան ի՞նչ կը պատասխանէ։ Կ'ըսէ. «Ոչ միայն արդարները, հապա մեղաւորները խոստովանութեամբ եւ ապաշխարութեամբ արդարացած, խոստովանութեամբ եւ ապաշխարութեամբ արդարացած։ Այսպէս է, որ երկինք մուտք կը գործենք»։ Եկած, յետոյ կը շարունակուի անշուշտ, ամէնը պիտի, արարողութիւնը պիտի չբացատրեմ, իմ բանս չէ, նիւթս չէ ատիկա։ Յետոյ եկած ենք Քրիստոսը տեսնելու, կ'ըսէ տեղ մը, շարունակութիւններուն մէջը։ Սիրելիներ, տեսաք ապաշխարութիւնը ինչպէս ներկայացաւ մեզի։ Կայ ու միշտ կը մնայ։ Եթէ անդրադարձաք, ըսի, պահեցողութեան շրջանի ժամանակ կ'ըլլայ ասի, չէ՞, վերջաւորութեան։ Լաւ, պահեցողութեան շրջանը, որ մենք ունինք, եօթը շաբաթները, ինչի՞ համար են։ Եթէ ոչ, որպէսզի հաւատացեալը, այսպէս ըսուած, Քրիստոսի եթէ քիչ մը հաւատք ունինք, պէտք է այս ճամբէն անցնինք, որովհետեւ այս եօթը շաբաթները մեզի մաքրագործման, ապաշխարութեան շաբաթներ են։ Ոչ թէ բոլոր տարուան ընթացքին ապաշխարութեան օրեր չեն, սխալ մի հասկնաք, բայց աւելի կեդրոնացած է եկեղեցին հոգեւոր զօրացման, դարձի, զղջման, խոստովանանքի, տեսնէք։ Եւ տեղ մը բան մը կ'ըլլայ, երեքշաբթի գիշեր մը, 10 կուսանաց։ Հոնտեղ հինգ կոյսերը, հինգ կոյսեր կան, որ լապտերներուն աւելորդ իւղ չեն առներ։ Եւ միւս հինգ կոյսերը աւելորդ իւղ կ'ունենային իրենց հետ։ Ի՞նչն է աս իւղը։ Այս իւղը Սուրբ Հոգին է։ Այս իւղը Աստուծոյ խօսքն է։ Այս իւղը Աստուծոյ իմաստութիւնն է։ Աւ ասիկա ուրտեղէն պիտի առնենք մենք։ Կոյսերը, կ'ըսէ առակին մէջ, գացած էին շուկայէն գնած էին։ Աս բաները մենք գիտենք, բայց որ շուկան չեն ծախուիր։ Ի՞նչ ըսել կ'ուզէ Տէրը շուկայէն։ Տեսէք, Աստուածաշունչը ինքզինքը հանդարտ, հանդարտ, կամաց, կամաց կը բացատրէ։ Տարիներ յետոյ Պօղոս առաքեալ Սուրբ Հոգիով նամակ կը գրէ Հռոմայեցիներուն եւ անոր մէջ կ'ըսէ. «Հաւատքը լսելէն է ու լսելը Աստուծոյ խօսքէն»։ Աստուծոյ խօսքին քարոզախօսութիւնն է, որ մեր մէջ հաւատք պիտի աւելցնէ հաւատքի վրայ։ Եւ տեսէք, ճամբայէն մարդ մը անցած ժամանակը ձեռքէն բռնելով քեզի պէտք է ապաշխարես, չըլլայ մէկերնէդ մէկը ըսէ։ Նախ մարդը Քրիստոսի պէտք է ծանօթանայ։ Ուրիշ բան մը, առանց Քրիստոսի անկարելի է որ ինքը ապաշխարէ։ Սուրբ Հոգին իրեն հոն ատ կէտին պիտի հասցնէ, որ որդեակ, ժամանակդ հասաւ, խաչին առջեւ եկած ես, քեզի փրկութիւն պէտք է, աս գացած ճամբադ քեզի դժոխք կը տանի։ Եկուր իմ քովս, դարձիր մեղքերէդ եւ յաւիտենական կեանքը ժառանգէ։ Լաւ։ Մեծ պահոց շրջանին մասին խօսեցանք։ Հաղորդութիւն կ'առնենք եկեղեցիին մէջ։ Սուրբ հաղորդութիւն ամէն կիրակի։ Տեսէք, ի՞նչ կը կանչէ սարկաւագը նախքան հաղորդութեան, հաղորդութիւն տալու։ Երկիւղիւ եւ հաւատով յառաջ մատիք եւ հաղորդեցարուք։ Չէ՞։ Վախով եւ հաւատքով առջեւ եկէք եւ հաղորդուեցէք, կ'ըսէ։ Ուրեմն հոն բանալի բառ մը կայ, երկիւղիւ եւ հաւատով, հաւատով։ Քրիստոսի պիտի հաւատաս։ Քրիստոսի պիտի հաւատաս, որ իր հետ հաղորդուիս։ Առանց հաւատքի Եւ եթէ չես լսած, ի՞նչպէս պիտի հաւատաս։ Կը տեսնէք, ամէն մէկը միւսին ետեւէն կու գայ։ Պէտք է լսած ըլլաս աւետարանները, հաւատացած ըլլաս, որ քեզի Քրիստոսով փրկութիւն կ'ըլլայ, եւ երբ որ ժողովուրդին հետ խոստովանիս, կը զղջաս յանցանքներուդ եւ մեղայ Աստուծոյ կ'ըսես սրտանց, այն ատեն շուտ առջեւ եկուր։ Բայց եթէ այլեւս սովորութիւն դարձած է, ըրածնիս սխալ է։ Իրար հետ խօսելով, այսպէս կարծես թէ մեր սովորութիւնն է, իրար հետ խօսելով, պիտի կարգի կենանք, հիմա կարգս կու գայ, հաղորդութիւնը կ'առնեմ, կ'երթամ։ Պատգամին վրայ ո՞րչափ կեդրոնացաք։ Աղօթքներուն հետ դուք ալ ձեր աղօթքները խառնեցի՞ք։ Եկեղեցիին մէջն ես, կրնաս աչքերդ գոցել եւ դուն քեզի աղօթել։ Տէր, այս աղօթքներս ալ քու ժողովուրդիդ աղօթքներուն հետ խառնուած քու առջեւդ թող ելլէ։ Գիտես, աւետարաններուն մէջը գիտէք, մաքսաւորը երբ որ գացած էր։ Փարիսեցիին պէս բերաննիս չբանանք։ Կաթիլ մը արդարութիւն մենք չունինք։ Լաւ կ'ըլլայ որ մաքսաւորին պէս աղօթենք։ Տէր, ներէ ինծի մեղաւորիս։ Տեսէք, այդ պահեցողութեան շրջանին Ներսէս Շնորհալի, Սուրբ Ներսէս Շնորհալի, երբ որ այդ 24 գլուխները հաւատով խոստովանիմին գրած է, վերջաւորութեան հոն բան մը կ'ըսէ։ Ամէն համարի աւարտին, կարդամ ձեզի։ Ի՞նչ կ'ըսենք, եւ ինծի արդար մարդուս ողորմէ քու արարածներուդ եւ ինծի արդար մարդուս, հապա կ'ըսենք, ոչ, ողորմէ բոլոր քու արարածներուդ եւ ինծի բազմամեղիս։ Քրիստոնեան միշտ պիտի գիտնայ, որ թէեւ ապաշխարած ես, դեռ մեղքի մէջ ես, մարմինիդ մէջն ես, դեռ մեղքեր կան։ Անոր համար դուն ամէն օր կը խոստովանիս Քրիստոսի։ Անոր համար կը զղջաս յանցանքներուդ։ Յիշեցնեմ, կը յիշէք, երբ որ Պետրոս առաքեալ Յիսուս ոտքերը պիտի լուար առաքեալներուն, եւ Պետրոս մերժեց։ Ըսաւ. «Չէ, իմ ոտքերս պիտի չլուաս»։ Ասիկա մեզի բան մը կը սորվեցնէ ասոր մէջէն Տէրը։ Ըսաւ որ եթէ քու ոտքերդ չլուամ, հետս արժանի չես իմ հետս ըլլալու։ Պետրոսն ալ ըսաւ. «Ձեռքերս, ոտքերս, ինչ բոլոր լուա ինծի»։ Ըսաւ. «Պէտք չունիս», ըսաւ, «միայն ոտքերդ»։ Ինչո՞ւ, որովհետեւ մենք դեռ այս աշխարհքին մէջն ենք։ Եւ այս աշխարհը մեղքի աշխարհ է։ Եւ մեր ոտքերը կ'աղտոտին։ Մինչեւ այն ատեն որ այս երկրին վրան ենք, մեր ոտքերը կ'աղտոտին։ Եւ ամէն օր լուացման պէտքութիւն ունին։ Ապաշխարութիւնը, այո, մէկ անգամ կ'ըլլայ։ Այսինքն մուտքը կը կատարես ապաշխարութեամբ Քրիստոսի ճամբուն, եւ անկէ յետոյ այլեւս ապաշխարող կ'ըլլաս։ Այսինքն ապաշխարել բառն ալ քիչ մը խօսինք մասին։ Ապաշխարել, այսինքն աշխարհքէն հեռանալ։ Աշխարհին ինչէ՞ն պիտի հեռանանք։ Հիմա ես հոս Հոլիվուտին ճիշդ մէջտեղը կեցեր ենք, ինչպէ՞ս հեռանանք մենք ասկէ։ Գաղափարապէս, մտքով հեռանալ։ Առաքեալը տեղ մը պիտի ըսէ իր նամակներուն մէջ, որ աս աշխարհքէն ելլել ձեզի չեմ ըսեր, այսինքն։ Հոս պիտի մնանք մինչեւ մեզի Տէրը տուն կանչէ։ Բայց մեր միտքը պէտք է փոխուի։ Հիմա ասոր համար կ'ուզեմ կարդալ Հռոմայեցիս 12, 1-էն 2։ Ասկէ առաջ ալ անցեալ շաբաթ ալ կարծեմ, անցեալին կարդացի ասիկա։ Արդ կ'աղաչեմ ձեզի, եղբայրներ, Աստուծոյ ողորմութիւնովը, որ ձեր մարմինները ընծայէք կենդանի զոհ մը սուրբ, Աստուծոյ հաճելի, որ է ձեր բանաւոր պաշտօնը։ Եւ մի կերպարանիք այս աշխարհքին կերպարանքովը։ Այս աշխարհքին կերպարանքը մի առնէք, կ'ըսէ։ Աշխարհային ձեւերը մի, այսպէս ըսենք, ֆոթոքոփի մի ընէք, ինչ որ աշխարհայինները կ'ընեն, դուք ալ նոյնը մի ընէք, կ'ըսէ։ Հապա ձեր մտքին նորոգութիւնովը նորոգուեցէք։ Շատ աւելի խորունկ տեղ մը գնաց նիւթը, միտք։ Մարդ եթէ բանի մը վրայ միտքը չի փոխէ, նոյն ձեւի վրայ կը մնայ։ Մտքերնիս պէտք է փոխուի, եւ ասիկա մէկ օրուայ գործ չէ։ Որովհետեւ, չեմ գիտեր, մէկուն տարիքը 50 է, միւսը 60, մէկը 70, մէկը 20։ Աս չորսն ալ որ ըսի, մեղաւորներ են։ Մէկը 20 տարի է մեղք կը գործէ, մէկը 40, մէկը 50, մէկը 70 տարի է մեղք կը գործէ։ Վարժուած ենք աս մեղքի կեանքին։ Աս մեղքի ճամբայէն դառնալը մէկ օրուայ պէս չ'ըլլար այսպէս։ Միտքը պէտք է փոխուի մարդու։ Մարդ ինքզինքին հետ պիտի խօսի եւ Տէրոջը հետ, որ եկած է մեր մէջ բնակելու։ Քանի որ դուն ինքզինքդ Քրիստոսի յանձնեցիր ապաշխարութեամբ, Աստուծոյ Սուրբ Հոգին քեզի անպայման պիտի օգնէ։ Աս մեղքերէդ որեւէ մէկ ատեն դուն չես կրնար ազատագրուիլ։ Դուն միայն Տէրոջ պիտի հնազանդիս։ Սուրբ Հոգիին պիտի հնազանդիս, եւ քու հոգիիդ կերակուրը ուրտեղէն պիտի գայ, Աստուածաշունչէն։ Տեսէք, եթէ դուն բարկացող մարդ ես, եւ քեզի մէկ քանի հոգի մէկ կողմ քաշեն, ըսեն որ գիտես, դուն շատ կը բարկանաս, ասանկ եթէ շարունակես, լաւ չէ քեզի, դժոխք պիտի երթաս, աս ան։ Դուն աւելի կը բարկանաս։ Բայց երբ որ դուն Աստուածաշունչը կը սկսիս կարդալու, առօրեայ քու ճաշդ կը սկսիս ուտելու, օր մը տեղէ մը պիտի անցնիս, Առակաց գիրքին մէջէն ըսենք, որ հոնտեղ պիտի տեսնես, որ բարկութիւնը ինչ կոտորածներ կը բերէ եղեր։ Հոնտեղէն առանց ձայնի Սուրբ Հոգին քեզի պիտի յանդիմանէ, որ որդեակս, ժամանակը հասած է, որ այլեւս աս բարկութիւնը վրայէդ թօթափես, ձգես։ Եթէ հպարտ ես, ըսենք, ինչ դժուար բան է, գիտէք, մէկու մը ըսես, ինչ հպարտ մարդ ես դուն, գիտես, աս հպարտութիւնը մինչեւ ո՞ւր պիտի հասնի քու հետդ։ Գլուխդ գաւազանը կ'ուտես։ Տեսա՞ք, բայց երբ որ այդ անձը ինքը Աստուածաշունչը առած է, կարդալու սկսած է, եւ հոնտեղ պիտի տեսնէ, որ ինչ Տէրոջը զզուելի բան մըն է հպարտութիւնը։ Հիմա պիտի մտածէ հաւատացեալը։ Ես իմ անձս գիտեմ, պիտի ըսէ, որ ես հպարտ եմ։ Աստուածաշունչը կը յանդիմանէ, Տէրոջը զզուելի է հպարտ ըլլալը։ Հիմա յանդիմանութիւնը սկսաւ, տեսա՞ք։ Բառացիօրէն երկխօսութիւն պէտք չի կայ Աստուծոյ հետ, հրեշտակը պիտի չի ղրկէ, պիտի չի խօսի մեր հետը։ Խօսքն է խօսողը մեր հետը։ Յակոբոս առաքեալ կ'ըսէ. «Դուք ձեզի նայելով հայելիին մէջ», այսինքն հայելին, եթէ իրականութիւնը կ'ուզէք, քիչ մը Աստուծոյ խօսքին պիտի նմանցնենք։ Երբ որ Աստուծոյ խօսքը կը կարդանք, ես քեզի շտկելու ետեւէն չեմ Աստուծոյ խօսքը կարդամ նէ։ Ինծի շտկելու ետեւէ եմ։ Որովհետեւ ես առաջ կ'ուզեմ ես իմ վիզս ազատել դժոխքէն, նախքան քեզի։ Ուրեմն առաջին յանդիմանութիւնը, դաստիարակութիւնը ինծի կու գայ, երբ որ կարդամ։ Բայց եթէ ապաշխարութիւնը կը մերժես, Աստուածաշունչ չես կարդար, քեզի գէշ լուր մը ունիմ։ Դժուար է, որ աղօթքդ ալ լսուի։ Դժուար է, որ աղօթքդ ալ լսուի։ Եթէ Տէրը Սուրբ Հոգին ինքը չի ողորմի, քու աղօթքդ հեչ բանի մը նշանակութիւն չուներ։ Ուզածիդ չափ խօսիր։ Ուզածիդ չափ խնդրէ, բան մը նշանակութիւն չունի։ Բայց միայն ատեններ չապաշխարած մարդիկ կ'աղօթեն եւ Տէրը կը լսէ։ Ինչո՞ւ, որովհետեւ Տէրը սրտերը գիտէ։ Տէրոջը վրայ մենք չենք կրնար բան մը քալեցնել, այսպէս ժողովրդային ձեւով ըսուած։ Ինքը սրտերը գիտէ եւ գիտէ թէ ինչ է քու սրտէդ ելածը։ Եկեղեցիին մէջ, եկեղեցիին ջանքը այն է, եթէ եկեղեցին յոյս չունենայ, որ ժողովուրդը պիտի ապաշխարէ օր մը, եկեղեցի ըլլալէ կը դադրի։ Կը դադրի։ Որովհետեւ երկինքի ճամբայէն պիտի քալենք, չէ՞։ Տէրոջը խօսքը լսելով, իրեն փառաբանելով, հոստեղէն պիտի սկսի։ Եւ ասիկա ապաշխարութեամբ պիտի սկսի։ Բայց եթէ ժողովուրդը ըմբոստ է եւ Աստուծոյ հակառակ, տեսէք, Մարկոսի 7-րդ գլուխին մէջ, 7-րդ գլուխ, 6-րդ համար, Աստեղ Յիսուսի հետ կը վիճաբանին փարիսեցիներ, դպիրներ, թէ ձեռք լուալ չլուալու հարց մը կար։ Աշակերտները կերան առանց ձեռքերնին լուալու եւ այլն։ Յիսուս, տեսէք, ինչ պատասխան կու տայ ասոնց։ Ան ալ պատասխան տուաւ ու ըսաւ անոնց. «Աղէկ մարգարէութիւն ըրաւ Եսայի ձեզի կեղծաւորներուդ համար, ինչպէս գրուած է. "Այս ժողովուրդը միայն շրթունքովը զիս կը պատուէ, բայց իրենց սիրտը հեռացած զատուած է ինծմէ, ու պարապ տեղը զիս կը պաշտեն, մարդոց պատուիրած բաները իբրեւ վարդապետութիւն սորվեցնելով"։ Բան մը դպաւ ասկէ, չէ՞, մեր ամէն մէկուն։ Այս ժողովուրդը ինծի իրեն շրթունքներովը կը պաշտէ։ Ասանկ, աս խօսքը մեր վրայ կու գայ, մեր ժողովուրդին վրայ կու գայ։ Մենք ալ շատ քրիստոնէութեան ձեւը ունինք։ Եկեղեցի կու գանք, հաղորդութիւն կ'առնենք, մոմ կը վառենք, մեր նուէրները կու տանք, նստողին հետ կը նստինք, ելլողին հետ կ'ելլենք, ձեռքերնիս կը բարձրացնենք, չէ՞։ Աղօթքներուն կը մասնակցինք, Հաւատամքը սխալ շիտակ սարկաւագներուն հետ կ'երգենք։ Լաւ է, վնաս չունի։ Բայց բան մը կայ, կերպարան, վիզերնիս խաչ կը դնենք ոսկիէ, 100 մետր հեռուէն կը տեսնես, որ խաչ հագած է տիկին Ասինչեանը կամ պարոն ինչ գիտնամ ով է։ Խաչերը, սիրելիներ, իրականութեան մէջ դուրսէն հագուեցէք, փառք Աստուծոյ, օրհնեալ էք։ Խաչը ներսէն պէտք է հագցուի, սիրտին մէջ։ Խաչը եթէ սիրտին մէջ տեղ չունի, դուրսէն դնելդ, դուն քու վրադ կը խնդաս եւ դիմացիններուդ ալ վրայ։ Դուն քու վրադ կը խնդաս, որպէս իբրեւ ես քրիստոնեայ եմ, խաչ դրած եմ, դիմացիններուդ ալ կ'ուզես տպաւորութիւն ձգել, որ տեսա՞ք, ես հաւատացեալ եմ, իմ խաչս խաչէդ մեծ է։ Ասիկա քրիստոնէութիւն չէ, սիրելիներ։ Խաչն ալ հագուեցէք, կ'ուզէք ներսէն, կ'ուզէք դուրսէն, ոսկի, արծաթ, պղինձ, տախտակ, կարեւոր չէ։ Կարեւորը մեր սրտերը Քրիստոսի ճշմարտութեամբ դառնալն է։ Տեսէք, իբրեւ օրինակ, երկու բան պիտի ըսեմ։ Ինչո՞ւ մարդիկ Յիսուսի չեն գար։ Ինչո՞ւ չեն ապաշխարեր։ Անոր վրայ պիտի մօտենանք հիմա։ Մատթէոս 8-րդ գլուխ, 34-րդ համար, որպէսզի գիտնանք, որ ինչու մարդիկ չեն ապաշխարեր։ Ասի շատ հետաքրքրական է։ Եւ ես չի հնարեցի ասիկա, Աստուծոյ խօսքէն է։ Յիսուս, կը յիշէք, դիւահար մը բժշկեց, որ մէկը չէր կրնար կապել։ Շղթաներով կը կապէին, կը կտրտէր, կը պոռար, կը կանչէր, կը վազվռտէր։ Յիսուս աս դիւահարին բժշկեց։ Մէջէն խոզերուն դեւերը երբ որ հանեց, խոզերուն ղրկեց, խոզերն ալ գացին, լիճը նետուան, խեղդուեցան։ Մօտաւորապէս 2000 խոզի չափ կ'ըսուի։ Լաւ։ Աս դէպքէն յետոյ քաղաքին մարդիկը, տեսէք, դուրս ելան։ Ինչո՞ւ։ Աս խոզերը մէկու մը կը պատկանէին, ինծի չէին, ինծի չէին պատկաներ։ Աս քաղաքին մէջի ժողովուրդին կը պատկանէր։ Երեւի ամէն մէկը տասական, քսանական խոզ ունէին։ Քաղաքացիները դուրս ելան եւ տեսէք Յիսուսին ինչ կ'ըսեն։ Խոզ առածներն ալ փախան եւ քաղաքը երթալով պատմեցին դիւահարներուն պատահած բաները։ Ուստի բոլոր քաղաքը Յիսուսի դէմը ելաւ ու երբ տեսան զանիկա, աղաչեցին, որ իրենց սահմաններէն երթայ։ Յիսուսին աղաչեցին, որ հաճիս, դուն մեր քաղաքը մի մտնար։ Ինչո՞ւ լաւ։ Յիսուս շատ բարի բան մը ըրած էր։ Իրենց ամէնուն ճանչցած դիւահար մը կար, որ ատտեղ գերեզմաններուն մէջն էր։ Ատ քաղաքին մէջ մէկը չի կար, որ ասոր չէր ճանչնար։ Իրենց աչքին առջեւ խելօք, շնորհքով մարդու պէս կը քալէր, կը խօսէր այլեւս, բժշկուած էր իրենց քաղաքացին։ Բայց գիտէք, իրենք այդ քաղաքացիէն, այդ հիւանդէն աւելի, դիւահարէն աւելի հիւանդացան։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ երբ որ Յիսուս իրենց սահմաններուն մօտեցաւ, իրենք միայն վնաս կրեցին։ Վնասուեցան։ Ասիկա քաղաքին սահմանը հասաւ, 2000 խոզ կորսնցուցինք, եթէ ներս մտնայ, ի՞նչ պիտի ըլլայ։ Վնաս։ Աշխարհի ժողովուրդը Քրիստոսը ճանչնալ, Քրիստոսը ընդունիլ վնաս կը սեպէ։ Որովհետեւ ինքը իր քէյֆէն, իր ուիսքիէն, իր չարագործութիւններէն, իր խարդախութիւններէն, իր ստախօսութիւններէն, իր հայհոյանքներէն, իր պղծութիւններէն, իր հպարտութիւններէն, իր ագահութիւններէն, մէկ-մէկ ամէն մեղքերը չհաշուեմ, չի ուզեր դառնալ։ Ինչո՞ւ, որովհետեւ գերի դարձած է։ Գերի դարձած է այդ մեղքերուն։ Եւ իր գերութեան մէջ այլեւս այդ մեղքերուն հետ սիրահարուած է եւս։ Յարաբերութիւնը այլեւս այնքան երկար տարիներ է մեղքին եւ անձին միջեւ, որ ինքը իր մեղքը, մարդը իր մեղքը կը սիրէ աւելի քան Քրիստոս։ Հիմա եթէ ես ապաշխարեմ, Յիսուսը ընդունիմ, այլեւս հայհոյել չի կայ։ Չէ, ես ջղայնանամ նէ, մէկ հատ պիտի հայհոյեմ։ Ուրեմն ես չեմ գար Յիսուսի։ Անիկա ձեզի է։ Դուք ապաշխարեցէք, ես հարուստ մարդ եմ, դրամ ունիմ լեցուն։ Յիսուսի եթէ գամ, խոնարհ պիտի ըլլամ այլեւս, այսինքն չեմ կրնար ինքզինքս ընկերներուս վրայ տեսնել, ըսել որ դուն ինչ օթօ կը քշես կոր այս տարի, դեռ ատ հին Հոնտան ունիս։ Ես 2026-ին Մերսեդեսը քաշեցի։ Ասի չի կրնայ ըսել այլեւս։ Ուրեմն, չէ, կ'ըսեմ։ Անիկա մեզի չէ, օր մը, եղբայր, օր մը կ'ապաշխարենք, վնաս չունի, հիմա չէ։ Հələ հիմա քիչ մը, եղբայր, այսօր նոյնիսկ մեզի չէ։ Այսօր նոյնիսկ մենք չենք գիտեր, եթէ իրիկունը պիտի վերջացնենք, սաղս էլ իմ, վաղը պիտի տեսնենք, թէ ոչ։ Վաղուան ինչո՞ւ կը ձգես կոր։ Այսօր է ապաշխարութեան, Քրիստոսը ճանչնալու օրը։ Մի հետաձգէք, օրինակներով ձեզի մեր եկեղեցիին սորվեցուցածները ամէն բերի։ Եկեղեցին այս ձեւով ասկէ աւելի չի կրնար բան մը ընել, բռնել ամէն մէկերնուդ ձեռքէն, անպայման պիտի ապաշխարես, չէ՞ նէ աստեղէն դուրս ելլել չի կայ։ Ասիկա ուրիշ կրօնքներու մէջ կրնայ ըլլալ, անունները պիտի չտամ։ Մեր եկեղեցւոյ մէջ շնորհքով ապաշխարութեան կը կանչուիս։ Տեսէք, աւետարանական եկեղեցի եղած եմ ես։ Հոն ալ քարոզէն յետոյ պատուելին կ'ելլէ եւ կ'ըսէ ժողովուրդին, ան որ ինքզինքը հոգին կը խօսի իր սրտին, կ'ուզէ Քրիստոսի իբրեւ Տէր Փրկիչ ընդունելու, խնդրենք, առաջ թող գայ եւ հետը աղօթենք։ Օտար բան մը մի սեպէք աս բաները։ Մեր եկեղեցիին մէջ ալ կայ, ուրիշ եկեղեցիներու մէջ ալ կայ։ Եթէ ապաշխարութեան մասին չէք ուզեր լսել, աստեղէն երկու մղոն անդին ուրիշ եկեղեցի մը կայ, անտեղ բնաւ պիտի չլսէք ապաշխարութեան մասին, Սանսեթի վրայ է, անուն չեմ ուզեր տալ։ Հոնտեղ եթէ երթաք, հեչ ապաշխարութեան մասին խօսք չի կայ, ոչ ալ մեղքի մասին կը խօսուի։ Հանգիստ, հանգիստ մեր նստարաններէն հանդարտ, գեղեցիկ նստարաններ ունին։ Եւ air condition-ն ալ շատ լաւ կը բանան, որպէսզի ամէն ժողովուրդը մաքսիմում հանգիստ ըլլայ ներսը։ Բայց դժոխքի ճամբան լայն է։ Նեղ է այն ճամբան, որ երկինք կը տանի։ Տեսնէք, իմ խօսքերս չեն, Տէրոջը խօսքն է։ Խօսքս այսպէս կ'ուզեմ վերջացնել։ Մեր սիրելի լուսահոգի Արշակ եղբայրը օրին մէկը աս պատմութիւնը պատմեց, ասոր հետ վերջացնեմ։ Մարդուն մէկը կամ եկեղեցին քահանայէն, կամ քարոզիչէ մը քարոզ լսեր է, տուն գացեր է խանդավառ։ «Կնիկ»։ «Այո, ամուսին»։ «Այսօր քարոզ մը լսեցի, քարոզ մը լսեցի այսօր»։ «Ի՞նչ լսեցիր»։ «Միտքս չի գար որ»։ «Քարոզ մը լսեցի այսօր»։ Տղան, աղջիկները կը հաւաքուին շուրջը։ «Հայրիկ, ի՞նչ լսեցիր, ի՞նչ»։ «Աղջիկս, քարոզ մը լսեցի, հիանալի»։ «Հիանալի, լաւ, հայրիկ, բացատրէ, ի՞նչ տեսայ, ի՞նչ լսեցիր»։ «Չի գար որ միտքս»։ Երկրորդ օրը կ'երթայ խանութը կը բանայ, կը սկսի, վաճառական է եղեր, կը սկսի ապրանք ծախել, բան։ Իրիկունը տուն կու գայ։ Սեղանը նստած են, ճաշ պիտի ուտեն։ «Հայրիկ, քարոզը յիշեցի՞ր, որ լսեցիր»։ «Չէ, աղջիկս», կ'ըսէ, «բայց այսօր, երբ որ խանութ գացի», կ'ըսէ, «իմ խարդախ կշիռքս շտկեցի»։ Խանութին մէջի կշիռքը եղեր խարդախութեամբ խաղցուած է։ Գացեր է, «Այսչափը կը յիշեմ», կ'ըսէ, «որ քարոզէն բան մը չեմ յիշեր», կ'ըսէ, «բայց այսօր զգացի, որ պէտք է երթամ խանութիս կշիռքը շտկեմ, որպէսզի մարդոց խարդախութիւն չընեմ»։ Ապաշխարութիւնը այսպէս է։ Մէկ անգամէն թեւեր ունենալով պիտի չսկսիս թռելու հրեշտակի պէս։ Պզտիկ պզտիկ, քայլ առ քայլ, տեսնէք, այսպէս է։ Տէրը օրհնէ մեր բոլորը։ Եւ Տէրը զօրացնէ ու մեր բոլորին հաստատ պահէ իր ճամբուն մէջ։ Յիսուս Քրիստոսի անունով կ'աղաչենք, ամէն։ Անուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։